Lisaks me oleme ökosüsteemis, meid ümbritsev aga, kas siin meie oma linnakus või tervikuna. Ja kuna taristud on hästi kallid, siis siin on mõistlik teha tarka koostööd. Ja üks dilemma, mis ettevõtjatel on tegelikult väga paljudel, on just nimelt see, et on tunnetus, et tahaks uut toodet arendada või teha teadusmahukat ettevõtlust, aga et kas rajada selleks midagi enda ettevõttes või kasutada olemasolevat. Ja siin peab väga selge väärtuspakkumine jõudma ettevõtjateni. Mul on printsiip võiks olla see, et Tallinna Tehnikaülikooli tuumiklaborid ei või muutuda Tallinna Viksi vabriku keemia laboratooriumiteks, vaid nad peavad säilitama selle oma originaalse kõrgtasemelise teaduse ja seda teenust pakkuma. Ja siin kohal ma kindlasti toetan ka seda mõtet, et üks asja on seadmed, mida me pakume, üks asja on väga kallis taristu ja mida peavad oskama ka inimesed kasutama, aga teine asja on ka inimeste kompetents, mis on selle taga või selle ümber, mida me peame pakkuma selle taristuga koos. Üks on väga suur küsimus on selles, et kas me suudame tehnika ülikoolis tekitada kõrgemal tasemel tuumiklaboreid. Instituudis minna siis teaduskonna tasemele, teaduskonnast ülikooli tasemele, sest ega praegu meie ka juhtimis, rääkimata rahastamisloogikast, ei toeta selliseid laboreid. Mulle väga meeldis, Fjodor, mis sa ütlesid, et me oleme niivõrd erinevates valdkondades tegutseme, et kui me tekitame ainult ühe, siis võib-olla mõnele valdkonnale enam seda seadet ei jätku. Väga hea taristu ja seadmed on vajalikud, aga ilma inimesed, et nad on lihtsalt seadmed. Ja minu kogemus pigem ütleb seda, et ka taristu tuleb pigem inimeste järgi, mitte inimesed ei tule taristu järgi. Taristu tuleb inimeste järgi, ehk siis kõigepealt leida targad inimesed. Kompetents ja vajadus ja siis leitakse raha, et see õige taristu ka tekiks. Ehk siis on suurem küsimus, kas see asi üldse on jätkusuutlik, kas sellel asjal üldsegi on nagu tuleviku, et härra Saarma tõi ka alguses ju välja selle, et sellel tuumiklaboril on algus ja on ka lõpp. Ehk siis tuleb aru saada, et kelle jaoks me teeme, mida me täpselt teeme ja mis raha eest me seda kõike teeme.